Esegeto nigegenderete kurugo kubikwa asa bananchi be kaunti ya Nyamira hanene bali bonsi bataraesokia na kwelikia asa omuroberi b'obugwenia OSHA. Mwasiri bw'obochano imeye kaunti ya Nyamira Daktari Donald Mogoyi migoli tukulia lero abereka gwesokia na kubakulira abantu bonsi ba Nyamira munachinga ki omuntu aligeti usabetega kwelikia na SHA nigo akonyorobo koreri au ase chinyagitali ase ekera kuligia obugwenia ase nchira ere yobororo. Samarita Dr. Donald Mogoyi, waziri ya afya se kaunti ito ya Nyamira. Ronte tenkuanira mangana a social health authority o SHA o social health insurance. Abantu baitu wa Nyamira SHA guchiaso umuntu ruarite nere gokonya sana so wakana chibili cha nyagitari. Abange baitu tumaitenge keroko ende nyagitari nga referral yaito ose nyagitari ndio ntiya serikali kerobu ata SHA tutakiri ustori wakana besa no shilingi SHA yegotenera kwa rwali yagotenera gitanda yagotenera onye gokobarwa yagotenera onye gukora dialysis yagotenera dialysis onye no mwana ogo rwalite yatenera omwana ogo onye no mongino ogo gosomo gako ogo rwalite yamutenera egere yamwakanire bill. Lakini go akana chibill chiri go ikaya buno mwananchi obe registered na SHA na kerko be registered na SHA na ando nyar ko go akanire premium eri SHA etekerwa akanirwa sekero mutienyi usase omwaka igo asiboni ano ko boimishanga na kubebelinga aso wanje koino akihakikisha ngo register na SHA egere kerogo chenye gitari usekero kana nyagitari ende onsi nyar ko go kurwaliwa na lita utachikoni binto usena lita achikwanza kubange mechango yo kurwaliwa usena lita achikwanza kusabirira nga igotege tokonyu ku kurwaliwa sinyagitari chetu shango korere uchakero kurwa se dispensary uchi health center kero koroko ende dispensary health center into yegetekire no ko register nkelinga no kwelika turakana lakini ukase nyagitari nene nga referral chi sub county hospital level 4 chi level 4 abuno ego takirunga goikobe gwakanire gochiase SHA egero meko bakabad na ndimunyo ringa none wiki eri SHA na nja introduce ya marwa ko ambulance system no wakikisha ngeka rurwarete na bogwake simi ambulance eri acha yakoi na SHA nere gwakanira na ambulance iyo igoko nyora manufaa yonsi pia SHA ayuno mwananchi goika o register na ndi goikwakanire ekarugwa kanire onyora manufaa iyo abana bawe onyora manufaa iyo familia yage onyora manufaa iyo ekero okoya nyagita.